No hoikotkat. Mis toimub siis? Et lumi tuli maha ja valgeks läks maa ja tulin juksed külmaga, et ei saagi täna suuskadega lolli mängida kuskil imeõhukese jää peal. Peab minema lausa pakso jää peal, ma kujutan ette, et see võib siin koha peal olla juba 20 sentimeetrit. Ja saab nüüd hakata jälle kalastuslaagrit tegema, mis on muidugi väga hea. Et seda kõva külma korraks oligi vaja ja praegu on ka veel hästi kõva külm ilm, et siin nüüd mõne päeva pärast läheb küll soojemaks ära, ilmateade näitab, aga täna peab tulema jah, hästi ekstreem tingimustes veel. Ja tuleb siis siia, kus tavaliselt ma esimese jääga olen käinud, sellepärast, et siin on esimese jääga alati sõike hea võtt. Küll suurt augi siit ei ole saanud, väiksed augid suht, aga kahven on siin korralik, nii et vaatame, mis saama hakkab täna. Ja et täna olen üksi ja ega keegi teine siin väga ei kipu ka siukse külmaga kaasa kalale tulla. Mul oli siin mõte päss ka kaasa meelitada, aga päss ka ei taha siukse külmaga tulla ja ma ei taha siia praegu seda linnalooma ka kaasa võtta, et siin on liiga palju rahvast, et käib mõne teise koha peal kalal selle linnaloomaga. See läheb siin segama teisi koeri ja asju ja et jah, kes on mingisugusel jõuluetendusel ja kes kus siin ja seal nüüd, et tulin üksi. Ja ega pikalt ei ole ka, et pikalt pole jälle aega, et aga siin on alati niimoodi, et kui on võtupäev, siis tuleb kohe ja võtupäev ei ole, siis ei tule. Et testib selle asja siis siin ära ja mingi päev kindlasti läheb kuskile suuremale veekogule ka siis proovima. Siin ennem jõulu natuke nagu vaba aega on, et käia siin ja seal proovimas. Ja. Nii, et täna siis undasid sisse ei panegi. Siin kohas tavaliselt polegi pandu undasid sisse, et teeb siukse kiire püügi ja nüüd laseb kiiresti puuriga käed soojaks, sest et näpud on jahedad juba ja siis võtab korra kindad käest ära ja paneb juba selle mingisuguse landi otsa, et püüab ainult landiga täna, kruid on kinni, et ma tõlliga ei hakka ka jahmerdama siin selle suure külmaga, näpud külmad, et augud ära, kere soojaks ja siis vaatame juba, mis landiga ja kuidas. Eks siin on omad kindlad landid ja asjad, mis siin alati töötavad. Ja. No, jää ongi sükkene 15-20 seal vahevikus, praegu ei hakka mingit limti sisse lükkama. Terad on natukene nürid, aga tänase ilmaga väga hästi sobib see, et need nürid on natuke rohkem vaeva nägema, saab rohkem sooja sisse kui puurida. Nii, ja kõige paremini on siin viimased aastad toiminud see. Kuigi kui on võtupäev, siis ta võtab kõike. Aga õngeks siis jänese käpaga õnneõng. Ja võtan siin ühte konksõnu ja natukene vist kida on veitsa viltu sirgemaks lükata. Midagi on siin juhtunud. Ja nendel ei saa ju tagumist konksu vahetada. Nendega on see jäda. Kida on viga saanud. Nii. No ehk jääb. Ja ega midagi, lükkame esimesse auku ridva sisse ja landi sisse ja vaatame, mis saama hakkab. Et ei ole mina esimene, kes siin käinud on, et siin on teisi auke veel, ma vaatan. Ai, süda peksab juba sees. Ärevus on suur. Iga talvilne see esimene püük on hästi suur ärevus on sees, et ei tea nüüd, millal rabab ja kes rabab. Ja oli võtt. Paneme uuesti jälle, vaatame, mis toimub. Tundus nagu mingi haug või midagi.
ei võta uuesti, aga skännibki niimoodi põhimõtteliselt kiirelt jälle augud läbi, et jääb ühe koha peale. Pikalt passima. Ei taha võtta rohkem midagi. Ma ei tea, mis see täna siis on. Et see esimene rahmakas oli, aga see oli niukene rahmakas, nagu haug võtab. Ei pea nii palju tunnen ridvaga ära, et see pidi haug olema. Aga ei jäänud otsa. Ja mis need nüüd teeb siis? Teeb lihtsalt siit edasi auke juurde. Proovib natuke aega veel sellega. Kui see ei toimi, paneme natuke väiksema põigi. See vist on mingi sõike, ma ei tea, mis ta on, 6 cm pikk või. Kuskil nii. Paneb väiksema põigi ja vaatab. Ja teistes värvides, et mis see toimetab. Aga esialgu laseb veel mõned ja augud sellega läbi ja vaatab, mis saab. Nii, sai 8 auku juurde tehtud. Vaatame siis, kas mõniga toodab midagi. Nii, ja on. Opa! Ja tuli. Ja tuli ära. Tuli väike haugirajakas. No võt. Teeme ühe väikse pildi ka selle aasta esimesest. Ja mis seal ikka. Laseme poja tagasi. Ja. Aga noh, jes, ikkagist kala. Põnev. Süda meksab sees, käed tarisevad ärevusel ikka. Siis, et väike. No nii, rohkem võtta praegu pole olnud. Ahvenad tahaks just, et kassidele ka midagi. Selles mõttes, et kairiti kassid juotavad kala. Mõne ahvena võiks ka saada, siis võtaks kaas. Kas nüüd oli mingi võtt või? Ei saanud aru. Mingi jõngsakas käis ja lanten viltu võibolla oli. Nii, praegu rohkem ühtegi võttu saanud ei ole. Tegime landi vahetuse. Sõike täiesti teistes toonides siis. Must kollane ja sõikene agressiivne orants punane alt. Et vaatame, kuidas see toimib. Et samad augud hakkab lihtsalt tagasi liikuma ja vaatame. Mis juhtub hakkab. Nii, ja ei ole ühtegi võttu saanud rohkem. Et teeme nüüd viimasena veel selle augu, kus püügi alguses siis üks rabamine oli, mis ma arvan, et oli haug. Ja kui siit ei tule, siis paneme minema linnalooma juurde. Vaatame, mis ta teeb. Et ta võib siin all veel passida kuskil, see, kes enne võttis. Ja ei tule siit täna rohkem midagi. Aga no, nulli ei jäänud. Ja tükski tuli. Ja ega midagi. Kerime kola kokku ja vaatame, mis loom teeb. No nii, lähme vaatame, mis loom teeb. Oi linnakoer. No. Mis sa räägid? Ja küll, võtame rihma ja pemerdi maski ja lähme taga Räsküla peale laiema. No nii, linnakoer. No, mis sa räägid, et ta ei söö midagi või? Ei söö, jah. Loomal on siuke stress, et ta ei söö midagi. Kaks kontidid putru oleme ära valanud. On juba, noh, sandiks läinud.
on elukas, loomal on stress, loom tahab maale. No jah, ei ole pehmed, midagi teha, täna ei saa viia. Pehme toitu ainult söö, seda antsime talle. Homme lähme aga võibolla kuskile mujale, kus inimesi ei ole, siis niiku parem. Jah, saab rohkem vabalt lahti joota. Aga praegu lähme, jah. Linna peale. No mis on, see pääs küll nii linn on, aga no ikka. Nii, vaatame kuidas linna loom läheb siis. Ära nüüd mul käest ära tõmba, Timu. On elukas. No lähme. Ole vaatame. No nii, elukas. Nuusutad linna preilidi pissi või? Või mis? Oot, on jurakas, on huvitavad lõhnad, jah. Ja märgistab ka. No küll on palju luusetada. Loomale jagu vedelikku enam, et omapoolseid märke vastu panna. Kusi on nii tume, et näe, järgmine. Ja siin on... Aha, tõsa täällä. Ja siin on nii palju neid teiste koerte lõhna märgistusi, et meie loomale jagu vedelikku, et igale poole vastu märgistada. Et vastu tere öelda, näe. Küll ta proovib pigistada midagi endast välja, aga jah. Jooma peab loom rohkem. Jooma peab selleks täis põiega pead tulema. Siis saad mingi kilomeetri jagu märgistada. Iga paari meetri tagant. Aga mis seal ikka? Siit koha pealt vist selle video lõpetame, et loom teeb oma märgistus. No jalga võid nii sama moe pärast ikka tõsta ju. Eemalt on naha nagu teeks midagi. No. Et selle koha pealt selle video lõpetame, et mis me siin ikka sellest looma märgistamisest näitame. Ja. Et üks varsti jälle kalale ja loodame, et järgmine kord juba midagi rohkem saab. Jah, ega midagi. Kerige magama kratid ja näeme jälle järgmises.